A mini o ni chaŋ shikuru, m mini o yiŋ. Alahachi. A daba ala, a niŋ binshɛli a mali ŋɔ maa zuɣu bee? Alahachi, tom bɔrimi ni a baŋ ni bi gɔrigu o kpɛm o ba. Nyini ŋɔ a daa nyɛla yuun pishiayika ka n kana ka a laamba zaŋ a ti ma. N gba yi di bɔra, n gba di ko yɛn chaŋmi ka bɛ ti zaŋ ma ti pua ka n dɔɣi bia maa. N yu m bia ŋɔ maa nyiŋa, di zuɣu ka n lɛbi jaŋgbuni n-guli m bia. Mani, a ni nya ma, n ni chɛ a baŋ ni a bi dɔɣir o nyaŋa. Sabimi ba saha ni ku mi nyahi luɣ shɛli ni chɛ ka a baŋ ni nyini n-dɔɣi ma. A pɔri pam ni a tuɣili mini ka a baŋ. Naawuni zuɣu m mi yɛn kul la doo, n ku tooi be yili ŋɔ ka bi kuli doo m-ba. Bia ŋɔ ni chaŋ shikuru hal nti graduate ka doo ku tooi kul o sani. Nyini, a pirigu yɛtɔɣa ka mali tira, a bahigu yɛtɔɣa ka lan mali tira ŋɔ maa. Ni ti lahi nyɛli ŋ-ŋoli nir tɛtooi n yili ŋɔ, n kuhi a ka a baŋ ni kaman ni n daa dila wahala dɔɣi a. A bia zuɣu ka a niŋ so bia ŋɔ m biɛhim ma n-zuɣu a Naawuni zobo di pɔra. Wumma, so yi kpɛna ti wum di mali vi. Di mali vi wala? Ka di nyɛla lala nir maa ŋun daa paŋ ma yoli ka n dɔɣi bia maa, ka bɔzuɣu ka di yɛn mali vi ti ma? Binyɛr shɛŋa beni ka alahichi niŋdi ma ka n yaɣi li. A bi doli ma gɔra. N suhu ni bɔri ni n chaŋ ti dɔni doo sani asiba hal ka yuŋ ti zi ka o niŋ o suhu ni bɔri shɛli. Man mi yɛn yirimi ti niŋdi la a ka kunna. Nyini, a taŋkpaa zaa ka a zani yini. A ni daa chaŋ a ma ka shɛli maa, m biɛhim li.